Moria kerina, mejuah-juah man banta. Syalom, salam sehat man banta kerina. Tentuna i bas minggu enda, i bas Tuhan naruhken kegeluhenta. IatankenNa denga kita lako banci kerina ikut muat bagin man bandu kam kerina Moria si ikelengi Tuhan, i ja pa pe kam ringan. Lako banci sisempatken waktuta, lako banci ikut kita muat bagin i bas kegiaten PA Morianta. Jadi, sope denga enda ipeseh kami Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Morianta i bas minggu enda, sipesikap lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu i bas kegeluhen kami anak-anakNdu. Banci i bas minggu enda kami MoriaNdu, iatanken Tuhan lako banci ikut muat bagin i bas PA Moria enda. E maka pengarapen kami mbelin man baNdu, Tuhan. Cidahken kuasa ras kekelengenNdu, bahkan berekenNdu man kami hikmat pengertin, gelah Kata Dibata si orati kami, mampu kami mengerti ras ngasup kami ndalankenca. I bas Kristus, enda pertoton ras pengataken bujur kami man baNdu. Amen. Moria kerina si kelengi Tuhan, i bas minggu enda, jadi sebagai Kata Dibata sebagai renungenta, mari sibuka kitab Kuan-kuanen pasal 23, ibenaken ayat 24 seh ku bas ayat 25, ntah pe dalam bahasa Indonesia, mungkin kita bisa membuka kitab Amsal pasal 23, dimulai dari ayat 24 sampai 25. Tapi bas paksa enda rikutken bahan PA Morianta, iogeken kami man banta i bas bahasa Karo bagenda Kata Dibata. Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata. Ersurak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupus kam. Endam sebagai renungenta i bas Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Moria kerina, tentuna semangatta, sukacita hidup bersama Tuhan, enda salah sada lit lalap bas kita. Maka i bas kai pe i bas kita ndalani kegeluhenta, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta enda, ula sempat bene keriahen ukurta geluh i bas Tuhan. Ula sempat bene semangatta, lako banci sicidahken i bas kegeluhenta, gelah banci arah kerina kecibal kegeluhen si tetap sicidahken, arah gegeh kengasupen, kepentaren, pendahinta, i bas kita makeken kai si ibereken Tuhan man banta kerina. Tetap teridah kita sebagai kalak si mpehaga Tuhan. Endam salah sada bentuk pengajaren si banci sicidahken man anak-anakta, lako banci kai sicidahken e, pasti pagi maba kemalemen ate i bas geluhta. La hanya kita, tapi anakta e pe pagi datna nanamna uga nggeluh i bas ia ngusih perbahanen si mehuli i bas kita nari sebagai orang tua. Senina Moria kerina, adi ngerana kita erpalasken tema si seh man banta minggu enda, nina, "Bahanlah megah akap orang tua." Adi sinen enda kai si ikataken tema enda, bahanlah berarti ada satu perbuatan. Perbahanen sekalak anak lako banci berdampak erbahanca megah akap orang tua. Berarti apa yang kita lakukan ada tujuan si payo i bas perlagu langkahta. Bahanlah megah akap orang tua. Artina erpalasken tema enda man banta kita kerina, senina Moria. Megah akap orang tua. Tentuna adina sinen erpalasken megah akap orang tua enda, mungkin lit enda piga-piga dampar kita banci ngenen kemegahan orang tua terhadap anak itu, di bidang apa. Lit deba mungkin enda. Orang tua e megah akapna ngenen anakna, adi anakna e berlimpah ruah harta yang dia miliki. Megah akapna, turikenna ku japa pe kerna kai si lit i bas anakna. Kiniliten anakna lalap turikenna man kalak si deban, sebab e jadi kemegahen anakna. Soal bagaimana anaknya untuk mendapatkan harta benda itu tidak jadi masalah bagi dia. Tapi yang penting idahna secara materi, mapan kal anakna e, kadena pe lit, i japa pe lit erta bendana. E makana enda me si erbahanca bangga ia sebagai orang tua. Lit ka deba la ka bage. Orang tua e bangga terhadap anaknya ketika anakna banci enda seh sekolahna, pendahinna pe enda cukup menjanjikan. Janah pe kenca erjabu, permen ntah pe kela, bagi sura-surana kal. E megah akapna, tanpa mempersoalkan dia percaya atau tidak kepada Tuhan. Tapi kai si isura-surakenna e seh. E jadi sada kemegahen. Tapi kemegahen sekalak orang tua erpalasken kai si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, i bas kitab Kuan-kuanen pasal 23 ndai, ini sangat berbeda dengan kebahagiaan-kebahagiaan orang tua yang mungkin ntahsa pe semal si idah i bas doni enda. Uga enda kemegahen orang tua, ntah pe kai si ituriken erpalasken ayat 24. Dalam bahasa Karo ndai enggo ndai iogeken kami man bandu kerina, ikatakenna bagenda, "Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata." Adi anakna erkemalangen man Dibata. Perlu kita lihat bagaimana kebahagiaan seorang orang tua adi anakna erkemalangen man Dibata. Jadi biak-biak erkemalangen man Dibata enda banci siidah lit pe bas ia, tentuna kinilitenna enda dia tidak pernah melupakan Tuhan. Kinilitenna e banci ipakekenna lako berdampak kepada orang lain. Lako banci ia berfungsi ernanam man kalak si man sampaten. Lako banci kai si lit i bas ia e igejapkenna bukan hak milik pribadinya sendiri. Bahkan enda ras si debanna uga maka banci i bas kinilitenna e pe igejapkenna ka bahwa e adalah rejeki orang lain yang Tuhan titipkan kepada dia. E maka la pernah erbera-bera bage pe rahan-nahan ukurna, lako banci memberikan kebaikan, pertolongan kepada orang yang perlu dibantu di dalam hidupnya. Enda mungkin salah sada biak-biak kalak si erkemalangen, si erbahanca bangga, malem kal ate Tuhan. E maka si peduaken mungkin kemalemen ate sekalak anak si banci membanggaken orang tua adalah i bas kegagalen anak. Anak e tetap ncidahken rasa syukur, ntah pe tetap ia ncidahken konsisten i bas kinitekenna. Bagaimana sulitnya hidup, bagaimana pasang surutna i bas pendahin, tapi sekalak anak tetap ia ncidahken sada komitmen. Hidup bersama Tuhan adalah satu kebahagiaan bagi dia. Adi lit akapndu anak bage, tentuna orang tua yang bijak akan membawa kebahagiaan dan kebanggaan i bas geluhna. Bagem kepeken ibabai kita, uga enda sekalak bapa si pentar, adi idahna anakna e erkemalangen man Tuhan. Dalam segala kesuksesan dan kegagalan, dalam segala kemajuan, perkembangan anak-anakna e, yang dia utamakan adalah bagaimana anak itu menunjukkan kualitas hidup yang benar. Itu adalah salah sada si erbahanca bangga orang tua man anakna. Kualitas kegeluhen si benar enda me icidahken anakna i bas perlagu langkahna i bas perdalanen kegeluhen si icidahken anak e. Kebanggaan orang tua tole man anak e teridah i bas uga anak e memperjuangkan apa yang harus dia jalankan i bas kualitas kegeluhenna, enda enggo menjadi identitas si jelas i bas kegeluhenna. Em si erbanca malem ate orang tua e. Ada selalu perjuangan untuk dapat dia terapkan dan tunjukkan kepada orang tuanya, bahkan kepada orang lain, apalagi di hadapan Tuhan, bahwa ia nggeluh i bas kebenaran. Em akapndu si icidahken sekalak bapa si erbahanca dia mendapatkan kebahagiaan ataupun sukacita orang tua itu terhadap anaknya. Jadi, i jenda betul-betul erbahanca malem ate orang tua e ntah pe bangga orang tua e nandangi anakna emkapen. Adi anak e pe, adi sihubungken ku bas ayat 25 kari, anak e pe bertanding terus di dalam kehidupannya untuk memenangkan hidup benar. E maka tole itambahken i bas ayat 24 enda ikatakenna, ersurak pusuhna adi pentar anakna e. Anak si pentar enda emkapen selalu dia mempertahankan apa yang baik dan benar seturut dengan bagaimana Tuhan menegur bahkan mengajari dia di dalam hidupnya. Endam kebahagiaan dan kebanggaan orang tua ndai. E maka tole siidah i bas ayat 25, bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupus kam. Orang tua ntah pe nande bapa, tentuna i bas ia nuduhken sada kebahagiaan, kebanggaan kepada anaknya. Pas bagi kata kami ndai, adi lit orang tua e merasa bangga dan bahagia terhadap anaknya karena anaknya berkelimpahan dalam segala hal. Tapi orang tua si pentar e yang memiliki sukacita yang sebenarnya dari Tuhan, dari karunia si ibereken Dibata arah anakna, emkapen adi orang tua e memiliki sada pemahaman. Kai pemahamenna, senina Moria? Orang tua e enggo jelas bas ia pemahaman bahwa bukan harta segala-galanya untuk dapat memberikan kebahagiaan, baik kepada anakna, bage pe man bana selaku orang tua. Engkai? Erkiteken dia orang tua yang berhikmat. Dia mengerti bahwa erta e itu adalah banci saja e sumber malapetaka adi anak e la erkemalangen man Dibata. Banci saja si asa lit i bas kerina kegeluhenna, kai pe si icarikenna, adi labo ia erkemalangen man Dibata, lo pagi enda lit enda maba kemalemen ate, bahkan labo lit kekelengenna nandangi orang tua si kin ndube enggo enda berkorban, mendidik, membesarkan, bahkan menyekolahken anak e. E maka si pemena ndai, uga anak e erkemalangen. Orang tua e mengerti harta itu adalah bukan segala-galanya. Seh maka anak-anak bukan tumpuan ntah pe tumpukan harta, tapi anak-anak itu adalah berbicara soal kebahagiaan hidup terhadap anak. Orang tua yang bijak mengerti di situ bahwa anak itu membawa kebahagiaan kalau kualitas hidupnya bisa dirasakan dan dilihat. Kualitas hidup yang benar, kualitas hidup si mehuli i adep-adepen Tuhan. Enda me si erbahanca nande bapa e malem atena, bahkan nande si mupus e pe pagi enda ndatken sada kemalemen ate i bas perdalanen kegeluhen anak si lit i tengah-tengah jabu e. E maka uga kita selaku anak erpalasken kata enda, gelah banci enda kita ngasup arah perbahanenta, kita bisa membahagiakan, erbahanca megah akap orang tua e kita. La banci lang man banta kita anak, kai si harus silakoken erpalasken kata enda. Berikanlah kebanggaan namamu yang harum kepada Tuhan dan manusia. Kebanggaan gelar si merim artina enda bukan daripada barang-barang si sifatna fana, tapi harta, gelar si lit i bas perukuren e me kapen uga sifat karakter kehidupan yang menunjukkan kualitas hidup yang berkenan bagi Tuhan. Enda me si perlu iperjuangken anak, si perlu icidahken nandangi kegeluhenta i adep-adepen orang tuanta. E maka nggeluh hidup di dalam kejujuran yang utuh, itu yang Tuhan berikan bagi kita, seh maka enda kam si inanami, ras pe enda me rudang-rudang kemalemen ate orang tuanta man banta. E maka erpalasken kata enda, marilah kita kerina senina Moria, baik sebagai orang tua ku anak, anak ku orang tua, orang tua memberikan rasa bangga kepada anak karena kualitas hidup kita yang benar, dan anak menunjukkan sikap hidup ras pe tetap mempertahankan, memperjuangkan hidup yang benar itu, seh maka enda lit umpan balikna. Kai si ilakoken anak e maba kebanggaan, ntah pe kemalemen ate man orang tua. Janah pe adi anak e enggo malem ate orang tua e kapndu ibahanna, uga perasaanta selaku anak. Tentuna, apapun yang kita miliki hidup di dunia ini, malem kel ateta adi kita banci membahagiakan orang tuanta. E maka, seturut ras HUT Saitunta, 15 Agustus, marilah kita berikan hal yang terbaik untuk banci kita nyatakan sebagai hadiah kepada orang-orang tuanta Saitun, lako banci i bas perbuatan, sikap hidup yang baik dan benar, lako banci enda me jadi sada penyemangat man kerina orang tuanta arah ketutusen ras pe kiningkitenta, lako banci menghargai ras ndalanken pedah Dibata i bas geluhta. Enda me sebagai bahan PA Morianta i bas minggu enda. Selamat berjuang dan selamat memiliki kebahagiaan hidup bersama Tuhan. Selamat er-PA senina Moria, Tuhan Yesus memberkati. Kita berdoa, ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kata Dibata sebagai bahan PA Moria i bas minggu enda. Bahan makana kerina kami anak-anakNdu banci ncidahken sada si erbahanca malem ate orang tua kami nandangi kami. Adi lanai ge lit orang tua kami, tapi orang si lebih tuana sangken kami, banci enda ngidah uga enda kemalemen ate si banci icidahken kami arah sikap kegeluhen kami, seh maka kami ernanam erguna man kalak si deban, apalagi i tengah-tengah Saitun GBKP enda. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.